Ihmut suak nai kei maw? Lungdam ei, nai 8. Biakinn pen ei a hi ven maw? Ei a ahih leh kua khut sungah om a le? Ei khut sungah om. Lungdam ei. Pawlpi mi tunin kihel khempeuh ahi zongin ah, kihel thei upa teng, khangno makai teng ahi zongin ah, tua khit ciangin ah siapa ahi zongin ah, hih banga hun i zat khop theih nangin ah hong gelsak i Pasian tung ahi zongin ah vekpi tungah lungdam thu hong ko ing. Tanciat in ah Topa'n thupha hong pia hen. Siapa nong khual lua mahmah in ah tuni pheituam hong zonpih in ah Pasian in ah a hoih pen mah hong suak in ah ka pheituam zon uh hih hong suak ahi ve. Kawlgam tun ding ka ngaklah pen bang hiam cih leh Zolai Siangtho, Sia Kam Khua Thang lehkhiat. Zongzong in ah kei a pen kikek lua tua kong puak pen hi in, Manglai ka tawi ciang la khangnote Manglai siam lua ciang zahpih kha le cing tawi ngam nawn lo. Hi in ah siapa'n tuni hong piak hi in ah ka lungdam mahmah hi cih tua hong theisak nuam ing. Zomi sung panin ah Lai Siangtho hong pia masa pen zong hi pah hi. Lai Siangtho kipiak pen manpha mahmah ahih manin ah ka pa'n ah Lai Siangtho nidang in ah hong pia a, Manglai Siangtho hi in ah Gideon Bible kici in ah tua sungah Lai Siangtho thak le Late le banga Paunak. Tua hi in ah tua pen ka tan 4 pek pan ka kep to hi in ah tua ciang King James Version tua ka neu lai mah in ah hong leisak ngiat hi in ah. Tua khit zawh pen Lai Siangtho bu tu laitak in ah bu 30 val nei napi in ah ka lei vive hi in ah Greek, Hebia, tua ciangin ah Kawl lai cih bang tam mahmah in ah Manglai zong bu 20 kim khawng om in ah, a hiang Zolai Siangtho pen hih pen a bu thumna. Ka neih masak pen sia, a nihna pen tua ka puak hi in ah hiah siapate inn ah om tua zong a sia. Hih pen a thak lian. Tua ahih man pa hun bei ta, ta hun bei ta, Kha Siangtho hun a kipan hi cing thei. Khangno tengin khut lam sin vua le. Ok, lungdam ei. Khangham tengin khut lam sin vua le. Ai, a sang deuh in lam vo. Ken mu kha lo hi veng aw pawlkhat. Lungdam ei. No bang hang khangham kici na vua le. Ok. No bang tawh. Samkang tua le Mangkang gam a mite a neute zong kang, kei a te bang a neu lai a kang hi ven. Lungdam mahmah ei. Billy Graham in ah khatvei tentanpi in ah ko kah in ah Calcutta 91 kum hial khat amau team teng pai in ah khut hong lamsak ngeingai in ah mi tam mahmah. Khangno a cih teh khangham tua bangmah hong dong in ah khut kilam. Kei tua kum 18 pha ta kai ve he, kei zong khut lam. Tua cianga mi pen tam mahmah 5000 kim kipha in ah tentan kah bekbek he. Crusade hi lo, tentan ngiat hi in ah. Tua cianga khangham a kici ten khut lam ngeingai in, tua khit cianga Billy Graham pen a khut lamte lak pana a upa pen sang Billy Graham upa zaw lai hi. Aman bang ci hiam cih leh, na mit in khua mu in ah, na khe tawh na pai nopna, na pai zawh lai teng pen nang khangno na hi ci. Khangno ten khut lam kik ding ngei tun. Lungdam ei. A kikhel zo nai lote zing ciang khatvei hih kik lai ni ei maw. Siapa i thusiamna tawh kei hih teng hong tung thei in ah, hih teng pen hong gal et et kai ve. Aussie pek pan hong gal et in ah. Kong tun masak pen na pen Portland hi in ah, tua hih teng kong tu tung kong pai a. Kei hun gelna tawh a tamzaw pai lo in ah, Pasian gelsakna tawh a pai hi in ah, Pasian in khat khit khat pawlkhat hong pai inah zato inn sungah kha khat lian lupna tungah hong ihmusak ahi ve in, ihmu mel lo lupna tungah. Bang hang hiam cih leh ka pa pen a khuak ah si om ahih maninah Seattle ah tentan ka piak laitak zan nai 10 hih bangah mi om zihziah hotel ah tentan kipia. Tua laitakah pa pen zato pai loh phamawh ahih maninah khua phawk nawn lo ahih maninah cinah Nashville ah zato na paipih unah 11 le a langa ticket lei inah nai 3 ciangah Nashville leng inah ka tentan teng nusia. Tua pan kipan zato ah lum, a lum lah hi, a tu lah hi, a ihmu lah hi, a ihmu lo lah hi mai. Inah ka pa gei-ah om inah kem inah baih lo khol lo, bang hang hiam cih leh lupna om lo ahih ciangah a zi paw sungah hinah khuak lam tawh kisai ah. In tua sungah zong he hun ka ngah leh Lai Siangtho sim inah a hoihna khat ah pen bang hiam cih leh tua sungah ka Lai Siangtho le Topa hopihna tuamtuamte za inah bang phawk kik ka hiam cih leh tua sung inah tuni i tentan i pai ma ka teci pan ding khat mun dangah zong teci tam pan lo inah mun khat mun nih khawngah pang ngei hing. Kei ka pa pen tagah hi inah a nu mittaw, a pa pen piantitah galpi nih lai-ah a kuan hi inah hong ciah ciang sawt dam nawn lo inah hong sihsan. Tua ciah ka neu pana, ka pa pen a neu pana tagah ahi. In amah i pa pen siampi. Siampi thei ang mete. Dawi thoih hi inah. Tua ciang ka pa i pu zong dawi thoih. Ka pa i pu i pa zong dawi thoih. Siampi khang thum. A yang ka pa hun ciang kilaih. Ai. Ka pa hun ciang kilaih inah ka pa pen tagah pan hong khangto inah ahi zong inah Kawlgam ah a diakdiak inah zatson tangthu le gupkhiatna thu a simna pan hong piangthak ci mai ni. Inah tua tak pan siampi dawi salim nono pen a kine ding pen a kine kha nawn lo hi inah kei bang tua mana tu dong sa duhduh mai hi. No zong a duh veve lel note siang gen mahmah leng. Ka pa pen 78 kum pawl khawng pan inah Pasian thu vei lo mahmah inah ka khua uah gospel hong pai ahih nak leh zindo. Gospel zindona pen sum nei lo, an nei lo ahih ciangah mi kiangah vaimim buh leitawi inah tua teng tawh zindo. Khatvei do bek lo, do mun lua, leiba hau lua inah a tawpna teh ka pianna ka pu mahmah inah tu ding pan, mak ding pan deih nawn lo inah tawlkhat sung kum 7 sung bang nuak ahi ve. Tua bang inah ko a na thuak hi inah he, leiba tawh kidim to den. Inah pen gospel team pen khat veivei ciang nidang a sia pum nangte a pai banga pen ka inn bua 20 bang hi inah an nei lo. Tua kawmkal ah ka nau cina mi cina inah cina ompih pen inn sungah om. Ka inn mai uah gupna thu gena om zihziah inah zan kim laitaka ka nau si ka paten phawk lo. Tua cianga ka pute bel a heh dan pen kigen thei vet lo ahi ve. Tua pen ka pa inah inn sungah kisam tum inah i nau si hi a cih teh thu ngen in, thu nget khit teh ka pa inah bang le bang le i Pasian thugen pen laklawh inah i nau pen hong tho nawn lo ding ahih man cin zana ka huang sung uh to suk. To suk inah hiah i nau vui ni cin apna nei tua tak a vui. Tua khit cianga Pasian thugen zom kik hi zen vaw. In na dot nop vua le tua khempeuh pen tun Nashville ah ka pa kidong thei ahi ve. Om lai ahi ve. In tua tungah zong gen kik ahi ve. Beh sung pana a thuakna le pute sung pana a thuakna. Kei sang amah a gen siam zaw lai in aman gen le i khutui bang luang thei a. In tua bang tuakto bek tham lo a, ka pa pen khasum sang lo a Pasian nasem a kizang, tua khit ciangin ah ko luang el khawk kici in ah Tuiphum khempeuh kipawlna luang el khawk ah, tua khit ciang Tonzang gambup kipawlna evangelist a kizang, tua pan kizang to suak hi in ah, siate ta hih pen maw, a nop ding bang napi in nak nop lo hi ven. i hoih penna nangawn a sia kimu thei hi. Ka nu bang pen mi tawh a kitawng ngei lo pen khuasung pai leng pen kiza den mai a, tua nu, tua siapa hi. A pau thei lote nangawn in gensia hi a ci kai ve ken. Tua ih cianga siate ta cih thadah kei ka let cianga sia hih ding cih pen ka lungsim sungah om ngei lo. Laupi a lau khatna a nek ding nei lo. Nihna mi khempeuh in gensia. A lawm hoih pente nangawn in langpan thei cih pen ka neu pan ka theih ahi ve. Ut lo pipi hi. A hiang tan 6 ka kah teh ka cina. Tan 7 kah ka cina. Tan 8 kah ka cina. Kum 3 set teh a cina inah ngetphia ka lu a om kici mawk. Ngetphia i lu a om cih i zak taktak ciang pen ut in ut kei leng Pasian kiang mah kitung kik dan ahi ve. Ina tawmna cianga thu ngen. Tan 8 a kum khatna pen kia, a kum nihna Tuimang a kah kik leuleu. Tua nangawn pen a si dinga ang kipuan kei ong puate lakah Sia En Khan Hau i a naupa hiah Nashville a om inah nung mahmah a inn vuah an neng sam inah kong puak lai ko a si dan mah ang tuat ta hi ve ong ci ahi ve. Tua cianga thu ngen inah Topa bang leh bang leh, zatopi lah kipai zo nawn lo, tua ahih maninah ka sih kei khak zenzen leh Lai Siangtho sang kah ding hi mai ta hi ve. Cihnang dang om lo. Ei zong cihnang dang om lo te Pasian tungah tu tampi om hi ve. Leitungah zong tampi om. Tua cianga hong dam kik inah, kei zong sang zom kik inah, ka phi leh tan 8 a kum nihna kumah ong ka on tak cianga Lai Siangtho sang kah ding pen hong veng hiau. Tan 9 kah ding suak leuleu. Tua cianga bang le bang le cin Pasian zong mawhsak kente cin tan 9 kah in Kawl a paisuk vingveng, tan 9 tan 10. Tua khit ciang kizom thei nawn lo dinga i Kawlngam pu sandahpi om leuleu. Tuate bel Pasian kiang mah tung kik leuleu. Sandahpi ah kihel man lai kai ve. Tua khit ciang kipan pen Lai Siangtho sang khan, Lai Siangtho sang ka kah hang pen Pasian nasemte pen bang ci ding a, i zite ding la hehpih huai, i tate ding zong hehpih huai, i thuak teng thuak ding cih thei mawk a, ci ut lo, citak mah ut lo kai ve. A hang ka gen nopna bang hiam cih leh, tan 9 tan 10 ka kahpih. A diakdiak kei pen a thah kah nit ka limeuh Kawlpi ah kah hi inah, ka kahpih ka kikholhpih ngiat ei Zomi sung paninah mi 20 ka kizianipih mahmah om lai lakah, nga hing lai ka cih pen nung deuh mah inah khat in Malaysia mah hong nusia, tua zong zu mah tong nusia. Tu inah khat om lai. Tua khit cianginah Kawl ah khat a hing lai pa zong tuni dong mah 87 kum pana a zu dawn pen tuni dong mah khawl nai lo a dawn lai ahi ve. A thawl in tuat leng bangzah a phatam. Kha khat cin khat bek dawn le zong maw. Tuat to leu cin 87 amah a dawn khin ahi ve. 87 a dawn khin, 88, 89. Kum khat inah 12 ta dawng le tuni cianginah kum, thawl bangzah dawn ding. Thawl nih e. Tunin ka et kik takteh tua zato ah ka om sunginah tan 9 tan 10 ka kahpih sitset kei sang nau zaw le kei tawh kigual. Tuate sung mi 20 sung panin nga hing lai-a nih pen cidam ahi. Tuate sung pan kei le a cidam pen hiah Louisville a om, Pau Khai, Sia Pau Khai he. Ko tegel cidam lai. Tua lo ka kahpih dang Tahan a ka lawmte bang pen vut le vai a suak 14 a hiam 15 hiam hi ta hi. A tamzaw pen ka et tak cianginah natna tawh si loinah pumpi kikep zawh lohna tawh si hi. Khamtung pan kah inah Kawl ah i kahsuk tak cianginah zong kitawta lel ahi ve. Siang gen mahmah leng. Tongpawta te yau phi ya da gung yu ba le koi a ci kisa ngam lo ai ve. Ai ang tua khempeuh ka et cianginah Pasian a muanga a neu pan a zuite pen kisik ngei lo hi. A kha ading bek hi lo inah a pumpi ading mahmah inah zong kisik ngei lo hi cih tuninah tecing pang hi. Tunin a dam lai tua ka lawmte bang tu laitak ka mu leng teek inah uai khiankhuan ngen ahi. Tua ahih maninah bang hang tua zah a bang ci ding hiam? Tua tan sawt tun kum 20 bang a sawt ta. Tua kikal sungah hih zah kilamdang thei hiam ci i et tak cianginah a thupi penpenah Pasian um napi inah a kilamdang le a kilamdang lote leitungah i et tak cianginah khatna bang hiam cih leh habit, a cin, Kawlpau inah, ei pau inah gamtatna ci mai ni, ahih kei leh nisima i zat ngei, ngeina, gamtatna, ngeina cih teh biakna, tua ngeinate hi lo inah. Gentehna na danginah i pu i pate in ha nawt ngei lo, ahi hanga cidamna, khanto nang pai tak ciang ha nawt, tua pen tu inah i habit hi ta hi ve. Ahi hang tu pawlkhatte bel kal khat a khat vei zong a nawt lo in lasin bang pai uh cianga nam he ha khawng om thei in maw? Ngeina, habit, habit pen thupi mahmah hi. Tua ahih manah habit i cih bang hi a, tua habit inah i pumpi bang dang khel. Tua khit cianginah tua hi leh kha lam cidam nang thahat nanginah habit, ahih kei leh ngeina, ahih kei leh gamtat bangteng kisam cih a tominah tuninah tentan thu kikupna nei ding hi hang. Zing cianginah i pai cianginah, ahih theih leh Lai Siangtho bu pua kim ding. Tua zong kikum ding. Bang kisam lai le? Notebook. Tua zong a cin ahi. Sang pai a laibu pua lo le notebook pua lo. Lo kuan inah tu pua lo cih bang hi thei lo hi. Tua ahih manah habit hi inah, habit i cih tak cianginah, ngeina i cih tak cianginah bangzah a thupi hiam cih leh mihingte nuntakna a khel dan. Khangno thumang het lo khat pen galkap tuminah kisawl hi. Hong gen pah mai leng ko khua ka ute hi inah, ka u Suan Go pen amah. Unau pasal nih bek inah khat in nusia. Amah bek nungta inah a naupa si inah a upa hing lai. Amah zong a dik lua le hi lo, a gilo lua le hi lo. Mi tawh bel kilai ngei lo. A hang inn sungah thu nei mahmah, upa pen hi inah. Nu le pa lah zo nawn lo ahih cianga thu mang khol lo ahi. A hang galkap va tum suk vingveng inah galkap sungah amah pen Pakudai ah lut kha inah. Tentan ong kha giat hiam aw hi inah. Ong ciah teh kum khat khit ciangah ong ciah inah. Nidanga a ankuang cikmah huna a sawp ngei lo pa pen sawl kul vet lo a inn va pai leng pen van leh lei ahi ve. A lamdan dan. Tua bang na mu ngei uh hia? Kei zong sawt lo kha cinah tentan va pai kai ve hinah, kei a pen officer training hinah. Tentan ah pen hehpihna om lo khatna. Na vawh bang at ding hi au. Kisilna buk bang pen hih i manah en deih taka siangsak sitset, a nuai khong siangsak sitset. Kei a pen aksi 3 pan kipan ahi ve. Ang tentan hong piate pen kuate hiam cileh san thumte bek ahi ve. Na theih ding uh ah galkap a tu na uh ah leh tuate pawl pen san thumte tavuan hinah. San thumte na en hinah. Samzang na mu hinah hiang lakinah. Hi nin hi lo hiam ci mawk ahi ve. Kawk. Na mit koi a koih na hiam ci. En leng lah ngen ken hi lian ahi ve. Ai hang tentan ka zawh teh ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, pawlpi pawlkhat a pawlpi upa teng tentan kahsak leng nak utsa mah ngei ci ka hi ve. Tentan man khit ciang bang gen hiam cih leh, tentan man ma zong, Muan Thang cing ci. Tentan hon khit teh no pen gambup a mi thudot dingte khat in ah, hih tenga a neu ko san thum ciang pen nong zahtak theih uh leh thudot tak mahmah cihna hi ci. Pawlpi upa president bang sep teh leitung khempeuh a tavuan upa a uk banga a kingaihsun zong mi tampi om mawk ahi ve. Habit a cin i cih pen tua bangin ah mi khat galkap sung hong lut takteh tentan hoih tak hong zawh leh a nuntakna khempeuh a khan tawntung kilamdang hi. I gam sung bangah zingsang an a inn sungah a lap zo lote, tua bang na mu ngei uh hia? Sun an nangawn lap lo thei. Tho hak lua ih cianga. A hiang tentan a on le a nuntakna kikhel lian hi. Tua manin ah seihpi nia lam pilnate in ah mi khat i a cin khat, a habit khat a kikhel nangin ah ci, khatvei zong piat lo in ah, kisia lo in ah, a cin hoih, ngeina hoih khat tuni panpan in ah nisim in ah a sep leh ci, ni 60 a cin ciangin ah tua pen a ngeina suak hi ci. Gentehna in ah zingsang ciangin ah zingsang na a sem lote pen zingsang nai 6 in ah ka tho ding a, lai ka sim ding hi. Zingsang nai 6 tho. Tua pen ni khat zong piat lo in ah ni 60 na hih zawh leh tua khit ciangin ah tua pen habit a cin hong pah suak hi ci. Tua mah bangin ah zatep ngei lo khat, ahih kei leh zu ne ngei lo khat, zu ne in ah nisim in ah pongman ne leh ni 60 a cin ciangin amah pen zu pen a ngeina hong suak ding hi ci. Ahi hangin tua pen a teacher dingin ah kideih ahih manin ah galkap sung bangah a tom pen tentan, officer bulawng tentante nangawn pen hiah Mangkang gamah kha thum ciang koih uh ahi ve. Bang hang? Kha thum ciangin ah a an nek hun zong a cianpa pongman ta. A thawh hun zong pongman, a tanci hun zong pongman, a lup hun zong pongman, a thawh hun zong pongman, laisim hun, tua ciangin ah kimawl hun, tua pen hoih taka kisuai tosak, kha thum sitset a zuih ciangin ah amau pen a tuahteh tua pen a cin, a gamtatna pongman hong pai ta ahih manin ah a sih dongin ah khom hi ci. Pumpi adingin ah tua zah a a cin ahih kei leh habit ahih kei leh gamtat i nuntakna hong khel zo ve leh tuni-in ah i kha adingin ah en bang habit nei, bang teng kisam cih tuni-in ah kikum ding hi hang. Kum 30 bang tapidaw hi napi-in habit ahih kei leh gamtat nei lo kitam lua hi. Bang hang hiam cih leh gamtat a cin i neih loh manin ah i tapidaw sung pen kithahat lo a, ei mahmah zong zetna zong kido lah, gensiatna zong kido lah, phatna zong kido lah, langpanna zong kido lah, na hoih bawl ding zong ki-ut lo khol lo. Met nang bek i zonna a tamtak ciangin ah, aw, hihte in ah a kha lamah a cin tawm lua ahih man hi cih kithei. Bang hang hiam cih leh galkapte pen galzo a tamzawte pen a cin tam a, sihkan a nei mahmahte bekin zo ahi ve. Bawlung sih zong tua bangmah ahi ve. Hoih taka kicinna ah hoih taka a omte pen tuate bekin zo se ahi ve. Tua leh i kha adingin ah habit bang teng thupi hiam? Tuni-in ah secret thusin tam het lo ding, ahi zongin i sep loh hong hi kha ding hi pawlkhat. Hiah lai ading a kisap leh zong huh ni-in ah, i kha cidam nangin ah ci mai ni. Hi takah ten Manglai nuamsa kim zaw hia le? Yeah? Okay, can I see your hand? One. Mangpau helh ding a lunggulh tengin khut lam vo leh. No. How many of you want me to translate in English? No. All in Hindi, kala? All right. Okay. Zo pau tawh maw? Ok. Seven habits for spiritual health. Ei pau in bang ci ding hia le sia? Nang Zomi pastor ci deuh na hih teh. Spiritual health. Zongsatna he, tua hi ka deih. Dictionary sang kician zaw hi siapa. I ballpen zong thu man sawm pha lo hi a bang ci. Lungdam ei. A kimu hiam? Lungdam ei. Kha cidam nangin ah zongsatna. Zongsatna tuni-in ah nisimin ah a nei lo kiom lo hi. Pawlkhatte zongsatna, i zongsatna en zong a hoih lo, mi khempeuh in a hoih lo zong kinei ve. Pawlkhatte bang pen mi mai-ah thu a gen zingzing a thei lo ciang a ci khong zong mah tawh. Tua zong zongsatna ahi ve. Ciang pawlkhatte pen a gen ding thei lo ciang a ci ci khong mah tawh. Zongsatna. Zongsatna pen a tuamtuam a om ahi ve. Tuni-in ah hih nam sagihte sung panin ah pel lo i zongsat ding. Tua pen na ciamteh ngiat cun den ciang dong ning kai maw, khangnote. I ong mian nop leh hih zongsatnate pen nei ding hi hang. Khatna ah, a Lai Siangtho tang na en unla, Lai Siangtho neite in ah Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, mi khat in ah kei nungzui a hih nop leh bang ci a le? Ama i a nu a pa kua nusia in ah ka nung hong zui ding hi, ci. Luka a lian 14, 26. Hiah pawlkhatte in Pasian nambat khat a koih ding ci-in ah ken pen tua sang thei lo. A gen nopna uh thei. A hiang Pasian nambat hi lo ei maw, i theih dingah. Na khempeuhte tungah Pasian koih ding ci a koih. Nambat khat na ci uh a na tel uh a le zong phamawh kei. Ahi hang ken ah a tom pen a bang ci hiam cih leh, i lungtang sungah hong uk pen in ah ei hong zo na hi. Na khempeuh pen i lungtang in sai hi. Launa pen, guah takah sikha om phial zongin ah, ngal khuahang om phial zongin ah, dawi kungpu sial kili nei a om phial zongin ah, lau kei lecin lauhuai lo hi. I lungtang in sai hi. Kawlgamah zatson hong pai ding laitakin ah cikmah hunah a theih mel theih khat zong om lo ahi ve. Mi thatte maw, mi gilote maw, khat zong thei lo. Ahi hang a lungtangah launa om lo. Bang hang? A lungtang a ki-uk khin pen Pasian ahih manin ah, na khempeuhte tungah Pasian a lungtang ki-uksak. Hi na na gelh leu cin zong phamawh kei. Na khempeuhte tungah, ahih kei leh Pasian koih cih ciangin ah, i nasepna sangin ah a thupi zaw zong Pasian i koih kul hi. i beh i phung le i ngeinate sangin ah, tuate sangin ah, tuate tungah Pasian i koih zaw kul lai ding. Tua pen ei cih hi lo in ah, Topa Jesu mahmah hi ci-in ah, hiah a Mang lai-ah bang ci hiam cih leh, if you want to be my follower, kei nungzui nuam na hih uh leh ci, you must love me. Na khempeuhte tungah sangin ah kei nong it zawk uh kul hi ci. A taktak bel tua pen hamsa pen ahi ve. Tu laitak bang pen na khempeuhte tungah Jesu i koih ding pen, i it pen bang hiam cih leh, inn a om dingin ah lum hi ciah dingin ah, a lum sungah om leng tua pen i it pen ahi ve. Tu laitak a tua a koih hi ve. Pawlkhat in ah, hih pen baih mahmah i gen ciangin a hang hamsa mahmah hi ve. I ut loh khatpi ing sawl henla i siapa, i kei le i upaten, tua hi leh bang i ci tam? Pawlkhatten i siapa ing sawl hi zong ci thei, pawlkhatten i upate ing sawl hi zong ci thei ahi. Hebru a lian 13 sung na simsuk uh leu cin ah, upate, na kha lam uh upate ahih kei leh, a taktak a tua pen The Message kici translation bang na gen hiam cih leh, na pastor-te uh ahih kei leh kha lam no ong vakte i thu na mang un ci. Lamdang ka sak mahmah khat tua ka muh ngei lo. Tua hi leh na khempeuhte tungah a lian pen a Pasian i koihna pen koi pan kilang ding hiam i cih tak ciangin ah, itna pan kilang hi. Tu laitakin ah Lai Siangtho bung pua na ua ci leng, ong dong lo ding kai maw? Ong lamsak lo ding. Ong pua lo zong om kha mai thei nai ve. A hang phone na pua kha hia ci leng, na mangngilh kha hia ci leng, a mangngilh kha hi um hia? Okay. ZCC te bel ong muang ngiat le ling zong dong kei ning. Kei pen kisuang pian kai cia ka bag ong pua lo kai ve. A tamzaw biakinn ka pai le ka bag pua kai ve. Ka bag sungah notebook khat pua, Lai Siangtho pen khat pua. Tua ciang lai sim ding pen nam nih nam thum pua in ah, gol piansa kai cianga kisuang pian kai cia tua tung pen pua lo. A hang ka lupna gei ka koih hi ve. Pawlpi dang khempeuh ah pua. Bang hang hiam cih leh, ZCC kong et le tua sung pen tha ngah ngiat e. Tuni bang music te ka ngaih cianga, hihte ong khang mawk le Hillsong te dong zo lo dia ci kai ve. Mun pawlkhatte ah, no US gam sung tektek mah, Pasian in a mipite lasak za lo, a music ngaihsa lo a. Tua ih cianga Pasian a biakinn pualam om in ah, hi ka tate in ah cik ciang a music ong khiam in ah, tua leh kei ong phatnate ka za tam maw ci-in ah ngaihsunsun hi ci. Tua cianga khang lo. I gen nop ah bang hiam cih leh, nambat khatna i kha cidam nangin ah, bang le bang le Pasian thu um taktak hi leh, mipi mai hi lo, biakinn mai hi lo, stage mai hi lo, home cell hi lo, nang bek na om ciang nangawn in ah Pasian na it pen thei hiam? Sangah pai, nasepna ah pai. Ko kiang bang pawlkhatte in ah company le ko lawmte in ah bang gen hiam cih leh, tapidaw le a khami tata pen company a thuak lah ci ahi ve. A hang, nunga tangthu ka sin khat pen lamdang sa lua. Russia gam pen ta Pasian um lo gam hi in ah, galpi nihna khit cianga amau tua khawng ah pen Pasian thu um lote a banban a that to in ah, Joseph Stalin in ah Russia mite, ama mite mi bangzah that hiam cih leh, tanpawng, senga tanpawng, 15 millions that mawk ahi ve. Tapidawte bang pen biakinn ah pai in ah buluh in ah kithat mang. Tua khit cianga company te damdam ang khangto in ah, a hang tua upna pen hong khangto ahih cianga company te nangawn tapidawte na letkhan nawn kei un ci. A hang tangthu khat ah hong suak in ah, tadensa hong suak in ah, company khat pen tapidaw khempeuh thoh ding a cih ciang tapidaw khat bek na om. Tua le a company paisian pan ah a nuai a pa kiangah, hih pa tapidaw i man thoh in a cih leh, manager pa in ah bang ci hiam cih leh, hih pa thohkhia mawk leng hih company pen van panin ah lei kiasuk ding hi. Hih pa pen citak ngiat in ah thumang mahmah a, amah hangin ah i company pen khangto hi ci. Tapidawte i nasepna tua zah hi zen mawk leng, US kong tun ka zak pen khat bang hiam cih leh, a khuang gen leng zong kinai pian ahih ciang zong kithei ding, TV ah zong ki-en ding hi in ah, i pang khawng kitum bak kha leh gen kei ning in ah. Bang gen hiam cih leh, a nasepna uh ei mi hon khat om in ah, a supervisor te pen hang den zel ci ve. Tua pen ei mi khat pan awl maw, ka tua han ngeina hi a bang, nasem loin om hi cian i den teh khem kik leng hoih lel in cia ci mawk uh ve. A tapidaw pawlpi sungah a upate hi lai ahi ve. Pasian a it takpi hi diam i nasepna, i sangkahna? Do we love God more than anything? A taktak pen, hih pen a hamsa mahmah hi. Bang hanga pawlpi meeting-te khawng kitawng hiam cih leh, Pasian it loin amau i feeling it ahi ve. Khangno lasin ding bang thungen khawm dinga a pai pen a kitawng kinuaksa ciah. Tuate pen a om lohna bek a kigen ngam ahi maw? ZCC pen kei bang tha ngah lua. Kong pai ma tha ngah tun tha ngah semsem. Khangno la tam mahmah. A mel bang kei ciang a pil tuak thei lua hi mai. Hih teng sung pan ah mipil misiam tampi tak khangto ding, Pasian a it ngiat khangto ding. Tua ahih manin ah habit khat a i neih ding a bang, na khempeuhte tungah Pasian i koih kul hi. Na hehna tungah Pasian na koih hia? Do you? Na khasiatna tungah Pasian na koih hia? Pawlpi election bang om in ah a kinuak tam mahmah in pawlkhat pen tai. Khua khat bangah pawlpi, amau pawlpi pen inn nih om in tua inn nihte zong kikhen. A lamdang khat ka muh khat om lai in ah khua khat ah innkuan khat pawl thum a kikhen. Nasiate i maw taw. Tua ahih manin ah hih genna bang hiam? Hiah, Marku a lian 12, 29 pan 30 ah bang na ci hiam cih leh, thukham khempeuh lak panin ah ci, a lian penpen bang hiam cih leh, na Pasian bang ci a leh, na lungsim khempeuh tawh, na kha tawh, na ngaihsutna le na thatang tawh ci. Khatvei ciang i thatang kizang thei bilbel hi ei. A hang meeting ah zang lo ding. Hih nam li tawh Pasian na it ciangin ah a it na hi ve. Khatna bang ci a leh, na lungsim ahih kei leh na lungtang khempeuh tawh. Pawlkhatte pen na lawm ngaihte a kikhopte kikhawm. Hoih a sak pian a kikhopna kikhawm. Ahi hang a mun khat a hoih a sakte pai leh a pawlpi ah a tavuan teng nusia in kikhawm. Na lungsim khempeuh tawh ci khatna. Nihna bang na gen hiam cih leh, na kha khempeuh tawh. Zan nitak a kha lam, i kha i cih bang hiam cih, tawm en in ah, i hun om laite tuang sianpiah leng tua pen thuthuk mahmah ahih ciang a, kha i cih bang hiam? En, kha mi i cih pen khat le khat kibang vet lo ahih ciang a, kha i cihna sungah bang teng kihel in um hiam? Hong sianpiah a om leh hoih in ci-in ah, hong sianpiah ngei lo a om leh tawm gen pak ding ka hi ve. Na hamphat dan uh pen kei ihmu lo liang a kha tawh kisai zan hi a, thu na kan in ah, kha i cih sungah bang teng kihel cih. Kha i cih, Pasian in ah mihingte hong bawl cil in ah bang ci a leh, na dang teng khempeuh a bawl khit ciangin ah Piancil a lian 1 pan sim suksuk, sim suksuk in ah, tua ciangin ah a neu 26na hi a, khat ah, let us make, eite sun in ah, bang ci a leh, mihing i bawl ding hi a cihna sungah, eite sun, tua sung panin ah Hebia Lai Siangtho, Hebia Lai Siangtho Lui sungah kha a cih ciangin ah a kammal a zat tampite lakah a pongman den khat pen ruah ci ahi ve. Tua ruah a cih pen nam tampi in ah kilet in ah khatna breathe, ahih kei leh huih dik kici. Tua sungah bangteng kihel hiam cih leh tua pen i kha zong hi pah. Ahi hang Lai Siangtho thakah bang na zang leuleu hiam cih leh pneuma kici in ah kha mah kici in tua sungah bangteng kihel cih hiah i et tak ciangin ah i kha pen Pasian in hong piak pan kipan i kha pen na dang tawh kibang lo. Eternal, si thei nawn lo. Tua ahih manin a manpha. Tua ahih manin a Pasian in bang ci, na lungtang khempeuh bek hi lo in ah na kha tawh, with all your soul a cih pen tua hang ahi. Tua leh tua kha sungah bangteng kiam, khatna bang kihel hiam cih leh your soul, understanding plus wisdom. Ei pau in ah hamsa pian in ah hih understanding a cihna sungah gentehna in ah knowledge kizang thei in ah, tu laitakin ah hiah phone om ahi ve, ka la thei dia lam. Ciahpih kei ning ei mah tawh. Hih sung phone zat theihna pen bang kici hiam cih leh Manglai in ah knowledge kici. Tua leh wisdom and knowledge a cih ciang a kilamdanna na thei uh hia? Hong sianpiah ngei om hia? Mangte in ah na khen in ah knowledge and wisdom. Tua hong gen ning ei. Hih na theih tak ciangin ah mi sam thei, Facebook en thei, Facebook pan mi ko thei. Hoisakte pen hih nong ngai ve. Gen kul lo thei lua. Tua pen knowledge. Ahi zongin ah hih sung pan siatna kibawl thei a, a sia le a pha i tel theihna pen wisdom. Na kha sungah a nih a kihel hi ci. Lungdam ei. A sap a kisap leh kiho kik ni maw. Wisdom and knowledge i cih pen i kha a cihna sungah kihel hi. Tuate pen bei thei nawn lo. Tua khit ciangin ah bang kihel lai hiam cih leh Mangte in ah judgment ci in ah, judgment i cih tak ciangin ah mi khat in ah kam hong gengen in ah, a thu hong pan in ah mo gen bang ciang a, hong kam nem zawzen in thu duh lo ding kisa. A tawp dong na ngaih teh hong patna pan a pen zawh ngeu bang nem mahmah. A tawp teh gul hong suak, hong pet. Tua teng a veka na theihtheihna pen judgment kici ahi ve. Aw, hih a thugen pen a deihna pen nak hoih kei lua ei ci. Na theihtheihna pen judgment, tua pen na kha, na kha sung pan. Tua khit ciangin ah bang teng kihel lai hiam cih leh your soul involve your will, Mangte in ah will ci ahi ve. Tua will sung panin ah bang hiam cih leh thu khat peuhpeuh i hih tak ciangin ah i hih nopna le i hih nop lohna pen i will kici. Ei pau in ah om lo ahih manin ah tua pen gen hak ka sa. Ahi zongin ah tua will i cihna sungah bang teng kihel hiam cih leh tu laitakin ah kei nitak ciangin ah mun nih ang kisam. Mun khatah misi sihna ah hong pai in hong kici. Mun khatah dinner hong pai in ci. Khat sang, khat sang lo. Tua ka khentel theihna, ka hih nopna will pen judgment lah hi, thukhenna lah hi, thukhentel theihna lah hi. Ahi hangin ah nopsak khat peuhpeuh hih nopna, tua pen will kici ahi ve. Tua zong na kha mah ahi ve. Tua khit ciangin ah bang kihel lai hiam cih leh tua soul sungah nam thum a lian mahmah om a, khatna emotion. Ei pau in ah hamsa khatna emotion i cih tak ciangin ah dah thei, nui baba thei, maingum beubau thei. Tua pen i emotion hi. Mihing i hih leh maitai siusiau thei. Pawlkhatte pen vokpi mah bang, saivok mah bang nui thei mel lo cih zong om ahi ve. Tua khit ciang pawlkhatte lau thei, launa tawh kidim mun mahmah. Tuate pen i soul sung pan ahi ve. I mai hi lo, i soul. Tua ahih manin ah Late bang nai deuh ciangah, "My soul rejoice," ci ahi ve David in. "Ka kha aw lungdam in," ci bang hang. I kha in ah lungdam thei, heh thei, dah thei ahih manin ah ka kha lungdam in. Nam thum. Tua sung, tua khit ciang, tua sungah emotion, nihna love, it thei hi. Pawlkhatte pen zong kikhawl ngei lo, ki-it pah thei seisai nong ahi ve. Pawlkhatte mumu taleng kihawh tektek thei hi ve. Love, feeling, emotion. Tua khit ciang bang om lai hiam cih leh fear, launa. Tua ciangin ah khat a thupi mahmah pen mental capacity kici in ah. I muh thute, i mit tawh i muh loh hang, i khuak in, i kha in a theih thu om ahi ve. Gentehna, gensiatna pen, tuni pawlpi ka pai leh gensiatna mu ing hi in ah, dailen buk a nin bung a koih ing cih om ngei hia? Mangte in ah metaphysic kici a. Metaphysic sungah bang om hiam cih leh, i ngaihsutna tawh i theihna tampite kimu thei lo, tuate bangte, itna, huatna, hazatna, gitlohna, a tuamtuam pen i mit tawh khat zong kimu thei lo. A eng maw, a san maw, Tedimte maw, Zozangte maw, Pidawtate maw, kithei lo. Ahi hang tuate khen leitungah a kimu theite sangin ah vanglian zaw. Tua teng khempeuh mental capacity kici in ah i memory, i theihna sungah om ahih manin ah tuate pen i kha tawh kithuah hi ci. Kha tawh kivai tua teng gen pak ni. Puan khatna bek pai pan i ciang maw. Tua zia i pai leh nai 1 ciang bang sawt kha ni mate. Puan khatna bang, na khempeuh tungah Pasian i koih ding, tua pen i kha cidam nang hi ci. Tua leh na khempeuh i koih nang in ah bang kisam? I siate a tamzaw in ah thupha lim gen mahmah hi mate. Thupha ngah nuam teng in ah khut lam dih vo leh. Hehpihna tawh. Ok. Bang thupha ngah nuam? Ha? Gen dih vo leh, suak taktakin lau kei vo. A vekate sung pan bang? A veka cih thupha om hia leh? Ha? Kha thupha, lungdam ei, kha thupha i cih bang a le? Topa hehpihna i telna khat, lungdam ei, tua zong kha thupha. A dang? Bang e? Pilna, yes, lungdam ei. A dang? Pilna i cih bang a le? Wisdom dena i gen pen. Lungdam ei. Lai ong ding vive hi maw kha ngei. Hauhna thupha e. Lungdam ei. Lai Siangtho in thupha a cihte bang ai tam? Nidang in ah ko neu lai in ah thupha a cihte, amen a cihte, aksa in a lawlzui hen kici. A ngaih semsem, sagih ve a cihte bang pen tam veipi zui ding dan ahi ve. Thupha i cih bang? Gen dih vo. Paunak a lian 8, a neu 34 na en vo leh. Hiah a puan koih ni na. Na mu hiam? Tua khat in na zong un la, den ciangin ah Late a lian 1 a neu 1 pan 3, a sim kibang lo ding i vek a, pawlkhatte a dingin ah, tu kum a sim masak zong hi thei ding ahih man tua na zong un la. Bang e. Om hia, sanpi leng la ve. Oh, lungdam ei. Ok. Simsak uh leh. Khat. Paunak a lian 8 a neu 34. Ka thugenna a ngai nisimin ka kong ngei-ah omin ka inn ah a ngak mipa in lungdamna ngah ding hi. Tua in ah lungdamna ci ei Lai Siangtho in maw. NIV in bang na ci hiam cih leh thupha na ci ei. Blessed is the man who listened to me, waiting daily at my doors, waiting at my doorway. Nisim a kei hong ngak a, ka thugen a ngaite in ah thupha ngah ahi hi, ci. Mualbem le Heilei lamah pai in ah tua gensak leng bang cing gen tam? Nisima Topa thu ngai ahih leh koi ah Topa thu ngai ding? Amen. Lai Siangtho sim ding. Tuni-in ah ei mi a tamzaw pen lamdang ka sak pen a buai uh bang hiam cih leh, sia, tua tak a nu, tua tak a pan tua bang ci ve aw, hong ci ahi ve. Ken bang ci ka hiam cih leh, tapidaw na suah zawh kum bangzah pha? Kum 20. Tua leh hih bangzah vei sim? US te galkap mang khat ka pahtak mahmah nunga zong a tangthu ka gen khat om in ah, hoih sa lua ka hi. Galpi nih lai in ah Chief of Staff makaipa hi in ah, Korea ah va pai in ah, Korea gal na sa lua mahmah ahih manin ah tua laitakin ah nakbuai, citak a nakbuai hi. Galkap a teng a te i thu sih nang le nuntak nang a en pa hi. Ei tawh kua buai zaw ding guai? Hun ni khat in ah nai bangzah ngah tam? America galkapte bek hi lo, NATO Alliance. Second World War galpi nihna ahih manin ah gal tuamtuam, amah i US a panpih gal tampite tawh na semkhawm in ah tuate tungah amah tavuan kipia. Tua pa tangthu ka simteh bang mukhia ka hiam cih leh lamdang ka sak. Pension a lak khit ciangin ah Lai Siangtho pen 270 vei sim hi ci. Khatvei a sim tengin khut lam vawleh. Amen. Pawlpi khat ah tua zah a sim pen a khatna bang hi phial ni. A tawpna lam pan hi lo maw? Lungdam ei. Nihvei a sim tengin khut lam ni. Hih galkap mangpa tangthu ka sim ciang tha ngah luan ken ka khut tawh tei suk ngiat ka ve a tangthu. Galkap mang khat in ah Lai Siangtho pen 270 vei. A sih kuan ciangah khua mu nawn lo ahih ciangah a kikhumte aman cassette tawh ngai ci lai zen ahi ve. Tua ahih ciangah tua zah galkap buaina pen aman ni khat in ah nai 2 Lai Siangtho sim. Tua manin ah amah pen a lungsim gim mahmah khensat ding, mi tampi si hi ta leh amah pen lungmuang taka om hi ciat in ah khensat ahih manin ah khensat khial lo hi ci. Ei bel nasem tung kihopih pa ahih ciangah khensat ding Lai Siangtho sim cih thadah i khut leng masa. Bang hang hiah i mu ve leh. Jesu nisim thu i zak nangin ah Lai Siangtho i sim kul ahi ve. Amen. Siapa hi lo, i upate hi lo, Sia Muan Thang hi lo, hua taka kamsangte hi lo, zusangte zong hi tuan lo. Pasian kammal na up leh tuni-in ah mite gen kul lo-in ah, Mangmuhna 21, tua ciang 22, a tawpna sung teng khempeuh na sim leu cin, nisima i tun nang vantung i tun ciang dong lungpatau het lo a, a kicing hi a om, behlap se kei un ci lai ahi ve. Pawlkhat ten Topa aw za nuam ci-in a Lai Siangtho nusia in ni 40 bang antang a pai. Hiah Topa aw a kicing a om hi. Nang a ding hong lamlah nang hih sungah kicing a om hi. Tua i zuih nop kei leh lah hih pen pai ding. Ko kiangah Jesu om ahi ve, na thei uh hia? Ka takpi ahi ve. YouTube ah na en vo. America bang pan a biang pai in ah, leitung bup pan a biang pai. Amah Jesu kici. Tua cianga zing nei lele ven, a zin zong a tangthu hong phuak ci kei mai ni na, aman kei kitun kithei ing ci na, kei pen Mary Magdalene hing. Ye, Jesu om lai mana kei zong om mah ing ci na, amau kiteng ai ve. Min bei a nisima hih banga tentanpi pe zihziah, mi kap na lamdang nangawn piang ai ve, lamdang dan. Jesus in Queensland na ci leu cin YouTube ah dim zihziah ding ai ve. Ai, ko kiang bek hi lo, no kiang a zong honpi khat om, Florida zong Spanish te khom kizui zihziah ai ve. Mun tuamtuam a om zihziah. Ama le ama lo bang ci thei ding. Tua ahih manin ah nisimin Topa tawh a kimu upate hi inla, khangno makaite hi inla, nupi makaite hi leh gensiatna pen hong veng ding dan hi. A thumna pai ni, sau hih nuam lo i ciangin ah. Tua pen sim ahi maw, Topa ngai. A nihna ah, a thumna ah. Late a lian 1 a neu 2na, 1 pan 2, 3 hiam aw khat hi vo. Tua hong simsak vo le dena. A sim nai lote, he. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Lungdam ei. Tua ah mi nuamsa na ci leuleu in ah, NIV ah bang ci, thupha ngah i cihte kici. Blessed is the man whose delight is in the law of God ci. Pasian thu ahih kei leh, Pasian thukham ahih kei leh, Pasian thupiak sunga nuam a sate pen thupha ngah ahi hi ci. En bel mawtaw i lei cianga thupha ngah cin lawm in ah, accident tuak ahih kei leh palikte nungmatte thupha ngah ahi a. Tua pen kitheikhial in ah, nidanga pen vante pen en thupha ci hiang. Sorry, mawtaw pen mawtaw hi. Thupha hi lo. Inn pen inn ahi ve, thupha hi lo. Tua pen Lai Siangtho in inn na ci lo. Thupha na ci lo. Pasian hehpihna ngah ing i cih leh kici thei. Pasian hehpihna inn hong pia cih thei. Ahi hang inn ka neih manin ah thupha ngah na cih leh, sorry, tua inn sungah khitui luangin na inn hong kang leh thupha ngah na hi a? No, thupha i cih pen bei thei lo ahi ve. Bei thei lo bek tham lo in ah tua bang ci. Blessed is the man whose delight is in the law. Bangmah na nei kei zongin tua Pasian kammal kamciam na up takteh nang thupha ngah ci ahi ve. Tua khit ciangin ah bang ci. And on his law he meditates day and night. Mosi tungah zong tua na gen ahi ve. Joshua tungah zong na gen lai bang hang. Mosi a sih khit takteh Joshua tungah, Joshua makai thak ding ahih manin ah na gualzawh nangin a ci. 1 a lian 9na sungah simsuk suak leng. Mosi tungah ka piak ka thukhamte sun le zanin na ngaihsunsun in. Na lungngai in ci. Sun le zan a i lungngaih ding pen khatvei a i meeting ah i kitotnate khawng na hi lo dan ahi ve. I lungngaihna kibang lo hi. Tua manin ah ken hiah ei pan kong hi in ah nisimin ah Pasian kammal sin. A Manglai in bel na simsak bawleh a tuam hi sin. Learn and study, study and learn kibang lo hi. Study i cih tak ciangin ah a thuk den a bang, oh, ka kha ci-in ah kha ci ziau. A khiatna thei lo hi. I sin kul ngiat ahi ve. Oh, tua kha sungah bang teng kial. Oh, kha sungah khatna ah judgment theih theihna pai, lungdam theihna pai, nopsak theihna pai, thukhen theihna pai. Tua pen study kici ahi ve. I thugen a tamzawte pen a khiatna kithei khol loin a tha kingah mahmah. Ahi hang a khiatna i theih tak ciangin ah i nuntakna khiatna nei thei pan hi. Tua ahih manin ah tua bang ci a bual pen nisimin ah Topa thu a sin hi ding a, i sin tak ciangin ah bang ci a nopna khansa pan ding. A nopna cih ciangin ah hamsatna om lo ding hi lo hi. Ei mihingte in ah nop i sakna pen tulai hun khiat ah bang Pasian sangin ah music kibia zaw hi. I theihkhelh lo ding ah Pasian i biak le music i biak kibang lo. Music i biak pen en music bia i kici lo, music sungah nuam kisa thei. Pasian sungah hi lo. Na up kei ua leh lasiam mahmahte concert ah en leu cin mi kap ziahziah ding ahi ve. Na mu ngei uh hia? A minthang mahmah tampite lakah khat Michael Jackson Japan ah a pai en leuteh nungakte pen kap zihziah hi mai ve, a late sak cianga. A mawtaw nangawn pen a liak nuam pen a dim a kigual zihziah hi ve. Bang hang hiam cileh tua pen emotional tawh kimawl ci kai ve vo ko seihpi ni ah. Khat veivei ciangin ah i biakna pen tua tawh kibang thei in ah thuman thutak a om loh takteh kipicing thei lo. Thu la kimang nuam lo, bang hang, thuman thutak tawm. Tua manin Lai Siangtho in bang na ci? Pasian a biate in ah kha bek hi lo in ah thuman thutak tawh a bia ding hi ci ahi ve. Kha i cihna sungah tua teng a kihel ding na hi ve. En kam tom pau bekah a paute pen kha kisa kha. Kei bang AG background pan kai ve. Kei i khansa ciat, kei i nopna, praise and worship leader bang hi in ah kei deih teng teel in ah a mite in thei lo. Tua zong kha a pha lo ahi. Gentehna kei kam tom pau pau, ya kei praise and worship leader. Khawl thei lo hi teng pen, a gim mahmah ta, khawl thei lo hi bang hang. A tak tua pen kha hi lo ahi. Praise and worship leader te i tavuan te lak panin ah, amau i tavuan lian pen bang hiam cih leh, hih tengah a tu mipi khempeuh in ah a thei uh la teel in ah, a lungsim a sukha thei ding la i teel tak ciangin ah, hihte Pasian tawh a kizop nang pen praise and worship leader te i tavuan na hi ve. Kei nopsak ding a kei a sem hi lo. Pastor ka hih leh kei thugen nop a gen ding hi lo in ah, hih tengah mipite i kisap bang hiam cih ka theih kul hi. Nu le pa i hih leh ka tate kei duh piak ding hi lo a, amau bang duh a, bang ne thei, bang a cidam nang a hoih cih i piak pen nu le pa kician hi. Tua ahih manin ah i gen nop ah Pasian thu pen i sin ngiat a kul hi. Mipilte pen thu hilh leng nuntakna kikhel lawh hi ci-in paunak in gen ahih manin ah, mipil vive ahih manin ah zing ciangin notebook pua ciat ni, cing vaikhak ing. A lina i pai ma-in ah Lai Siangtho khat khatin simsak un la. James a lian 1, 25. Tua na zong un la. James a lian 1 a neu 25. Ahi zongin mite a suaktasak thei thukham cingtak hoihtakin a et khit ciangin a thu ngai-in a mangngilh pah hi loin hoihtakin ngaihsun tawntungin a zuite pen a sepna khempeuh uh ah Pasian in thupha a pia ding hi. Lungdam ei. Bang ci a le? A sepna khempeuh ah ci, kuate thupha pia ding ci a le? Hoihtakin ah ngaihsun tawntung ci ai ve. Nitak ciang i ngaihsun bang ngaihsun ding? Zomi Idol. Kitel kha kei le kha sia. A lina pai ni ei, tua pen a thu. A lina ah bang hiam cih leh Malakhi a lian 3 a neu 10, hih bel mi khempeuh in i lot ngah mai hi na. Piakkhiatna tawh lakkhia den ding ci. Topa adingin ah sawm ah khat hanciam mahmah ing a ci teng in khut lam sin vua le. Hanciam ing a ci teng. He, piakkhiatna, Topa adingin ah ka pianthak pat kipan sawm ah khat ah hanciam ing a ci teng khut lam vo. Lungdam ei. A dangte a hanciam nai lo maw? A pia le a pia lo dong lo kai ve. A hanciam. Question hoih tak en ding maw? Tan sawm lai vante zong question kipi khial thei. A tel lo pak im leh. Topa adingin ah piakkhiatna hanciam ing a ci teng in khut lam ni. Lungdam ei. Lungdam ei. Topa adingin ah piakkhiatna hanciam ta ning a ci teng in khut lam ni. Ok, lungdam ei. Topa ading piakkhiatna hanciam ding ngaihsunsun ing a ci teng khut lam dih ni ei. Mi khat in ah kei hong it ci napi in kei thu a mang lote hong it ahi diam ci. Malakhi a lian 3 a neu 10 simsak dih vua leh. A sim nai lote bekin sim ding maw? Hiah, nau, nang hiah ding inla, he, a sim dingte, he, nang pia ziauziau vo maw? Malakhi hi, hi pen. Ka let zi hoih lo khol lo ahih cianga, sorry mahmah ei. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Tua Lai Siangtho za ngei hang mate. Tua tawh kisai dotnop a om hia? Ken bek kong dotnop tam ngel hi ven. Mi tam lua na hih ciang dong ngam lo zaw bek kai ve. Tangval te khat a min gen kei ning in ah, Zangkong ah pastor ka sep cil a, Lai Siangtho sangkahte tawh kikhawl in ah lawmte khat, Kawlpi a lawmte khat in ah a Lai Siangtho sangkahpihte nungak khat ngai ahi ve. Ngai ahih ciang a citpi a cing, a hiang sum nei lo. Tua ahih ciang a ama i lawmte, ama i ngap deuhte kiangah sum hong tawi zel in ah, kei kiangah zong sum hong tawi in, koi a zang hiam cih leh tua a lawm ngaihnu niangtui le moh taih nuam. A tawm pen kal khat khat vei taih nuam. Tua hun bek ciang a holim theihna nei, tua ahih kei leh la a sang a kikhak ahih ciang a, a sangkahna uh pen siang gen mahmah leng Zangkong a AG sang ahi ve. A kum hong gen leng peuh hi khawng a kahna om khak ua leh thei kha ding na ciang. Kum khat sung bang tua ci kizui na zong kingai ahi ve. Lawmpan pen sum tampi na tawi ve tua ding a. Aman sponsor kician nei lo ahih ciang a, mi a tawi in ah tua zah pia. Bang hang a le? Ngaihna ahi ve. Lungdam bawl khit ciang ciah uh inah holiday ah hong pai kik uh cianga a lawmnun midang na ngai inah, tua ih cianga tua ka lawmpa na sa luai cianga lawmte tawh pai in ningkum sunga niangtui kong taih man khempeuh pen ka lei tawh hi ning loh kik in ci. Tua pen a takpi ahi maw? Ka phuahtawm hi peuhmah lo ahi maw? Ka gennopna itna i cih pen tua hi ve. Pasian it ci inah, tapidaw hi inah, biakinn pongman i pai pen Pasian it hi lo hi. I theih dingah i nu le i pa tapidaw hi inah, i pawlpi membership fill up bawl inah a laisai kei zong ci si ngei. Pasian it hi lo hi tua pen. Kipawlna a member itna hi. Pasian tawh kizop, mihing tawh i kizop a itna i neih cianginah i sum zong kipia nuam, i thatang zong kipia nuam, i neihsa khat peuhpeuh pen ki-it lo ahi ve. Tuninah Pasian i it leh i piakkhiatna pan i lah kul hi. Tua khit cianginah tua piakkhiatna i theih dingah pawlkhatte inah sawm ah khat bek sa ahi ve. Biakinn sunga dinga na hun na piakte pen Topan tuat doi. Simto lecin. Tua ahih maninah hih Malakhi i bulphuh zenzen hanginah hih pen a masa nidanginah Lai Siangtho Lui sungah a bulpi Pasian inah ama thu a kikepcing nang le Israel mite khempeuh a kimakaih thei nanginah siampi kisam ahih maninah siampite inah Pasian na hoihtaka a makaih zawh nanginah piakkhiatna tawh na pan hi. Ei tapidawte sanginah tu laitaka a hat zaw kua hiam cihleh lutuamte hat ei. Lutuamte in bangzah pia na thei uh hia? Amau khatna ana tawh nga ah khat pia hi. Sawm ah khat ci lo, nga ah khat. Tua khit cianginah khat piakna nei leuleu a nam nih nei uh hi. Tua pen bel ciangtan om lo inah pia uh hi. Na up kei uh le na kan leu cin ken tuate pen naksin mahmah kai bia sun le zana. Amau i laibu nam nih om a, Lai Siangtho bi en pen nam khat i neih hanginah khat pen Koran kici a, Koran sung paninah Bible verse dana verse khempeuh kigelh inah, ahi hanginah hilhcianbu, hilhcianbu bek inah tangthu om in tua pen Hadith kici hi. Hih a Koran na sim hanginah Hadith hoihtak a sim lo mi khempeuh in tel lo inah hih a Koran sunga teng a lot ngah bek hi lel ahi ve. A khiatna thei khol lo ding uh. I gennopna bang, hih lutuamte hih zah a hatna pen bang hiam cih leh tua zah piakkhiatna hat ahih manah leitung bup pen amau uk zo ve, tawm mahmah ta le uk zo ahi ve. Japan a thu um mite pen amau ci mihing 10 piangthak taktak a om leh pawlpi bek hi lo inah missionary khat khah zo ding hi ci mawk ahi ve. Ei pawl le guai. Ken i sumpi muhsak lo hing. A yang i sumpi lian bang kai ciang pen khauh pai tuak mahmah hi ve. Na theih nop uh leh na ban uh en lo la, tukum sunga na ban uh pana a kidok teng en leu cin a khauh pai le khauh pai lo no thei na hi ve. A lamdang mahmah ah tua leitung bup ah kipawlna tam mahmah napi inah cimawh huhna a piak pawlpi khat bekbek inah Rick Warren te leitung bup magazine ah suak inah tua cimawh bang a le buaina lianpi hong pian tung inah million 70 pia mawk ahi ve lamdang dan. America gambup in zong pia lo. Amau pawlpi khat bek inah tua zah pia zo. A hang zawng tuam lo hi. I gennopna bang, tuni inah music a dinga hun na piak, i biakinn a dinga tansin zia a dinga hun na piak pen mi a ding hi lo ahi. Pasian a ding ahi. Kei zong biakinn a sia ka sem inah biakinn a om inah tansin zia sem ekbuk sawp kum tampi ka paina peuh ah om kai ve. A hun cin ciangin ah Pasian in lamto ding hi. Tun thum bek om lai inah hih teng tomsak mahmah ni. Inah Johan a lian 13 a neu 35 khat in hong simsak un la. Note khat le khat na ki-it uh leh ka nungzuite na hihna uh mi khempeuh in a hong thei ding uh hi, a ci hi. Khat simsak lai uh, Johan masa a lian 4 a neu 20. Mi khatpeuh in Pasian ka it hi a cih hangin a sanggampa a muhdah leh a zuau gen ahi hi. Tua pen lamdang ka sak pen ahi ve. Pasian it. Gentehna a piang taktak khat mah ang gen le ngei mi sung ngiat mah. Unau nih om inah Pasian a nih uh a it cih taka it, amau hi ngaihsutna it kisa inah Lai Siangtho tang kikum inah a tawpna kilai inah sisan naisan kisuan pawlpi kikhen hi. Tuni dong kiho nawn lo. US a om, state tuamtuam a om. Pasian it ahi dia. Tua bang i zang ei hia? Mi khat inah Pasian it cinah ahi hang a mit tawh a muh theih a sanggampa a it theih kei leh bang cia le? Zuau soi ci lai ahi ve. A muh theih loh Pasian bangci it thei ding? Hih a muh theih mihing it lo ahih leh. Tua ahih manin ah bang, kei hiah bel midangte ci pong inah thu um mite hi zaw deuh ahi ve. Thu um mi khat i it theih kei leh tuni inah Pasian it i cih pen i ki-et kul hi. Pawlkhatte pen pawlpi sungah a ki-it thei lo om ahih cianga ka ngaihsutsut cianga vantung tung leh pen pawlkhat pen sikling tawh deih kul hon khat om ding ahi ve. Tua hi kilailai ding ahih cianga ka tangthu theih khat gen ning. Ravi Zacharias khatvei UN ah conference ah thuhilh kisam inah a man thu gen inah a gen leh hih Muslim gamte khat pana amau i neingan chiazi lama tavuan neipa khat piangthakin a tha ngah lua, a lungdam lua. Hih banga nuntakna thu a gen. Tha ngah lua ahih cianga va pai inah Ravi Zacharias nohsiat in, Sia, ka lungdam lua, vantung i tun ciang nang le kei i khan kibangsak ni, ci. Na YouTube ah na en leu cin Ravi Zacharias, ya, a zumpi uh pen Atlanta min, amau pen tek ka tu minthang khempeuh ah Pasian om maw om lo, Pasian thu um lo mi tampi takte lakah Pasian thu gen kei mang ka thangah mahmah na hi. Tua hi leh a gukna nawh pai mahmah ni inah. Tuni ihmut kham taka ihmu ding, tua hi leh zing ciang i tha dim zaw deuh ding, notebook le Lai Siangtho bu zong pua zaw deuh ding. Tuni pen gimpian na hih ciang bua zong na khut zong kham ahih cianga maisak ni maw. Ei pau inah hamsa sa pian veng inah, hiang inah serving others i cih pen ei pau in bang kici ding a le sia? Ha? Gen vo, gen vo, a khial om lo. Serving others. Mi a ding nungta ding a ci thei dia. Lai thei tuan lo maw. Nungta cin bangmah sepsak ngei lo cih khong maw. Mi he, tua ai, ha? Mi a ding na sepsak ding. Cih ciang mi cimawhte, mi kisapna huh thei den. Tua, a yang pawlkhatte pen khatvei a huh pen kum 10 bang gen thei ai ve. Mi a dinga nungta a mi cimawh huhte lak pan ka mit tawh ka muh ngiat khat gen leng. Mother Teresa na za ngei uh hia? Kei Calcutta kum 4 Lai Siangtho sang ka inah, ko sang tawh a zum kinai mahmah inah, ka sangte un pen pakta mahmah ih cianga, ei tua kum 18 pha, Mother Teresa pen amah teek pian ta, kha khat khatvei pai ding hi mawk ahi ve. Tua khatvei ciang ei tha dah in a lawmte kiangah, guai ei tangval note khong pitek kiangah pai pai pen tha ngah kei viang aw ci kai ve. Ai hang tourist te pen, gamdangte pen amah mu nuam pen mi tanci, uliante khong in tanci, appointment la ngiat. Ko pen lak kul lo. Amah pen Mangpau zong siam se lo, pau ciai ciai in a. Ai hang tha dah mahmah. Ahi hang Mother Teresa pen lecture pia cih khong siam peuhmah lo. Ama i minthanna pen Calcutta khua sungah guahzu ziahziah, lampi ah a nu le a pa in a paih ta, puan zong nei lo, la in a, amah pen RC nungak siangtho. Ama lupna pen bedroom hi lo. Lupna khat tungah amau nungak teng a lum ngeingai lel uh ahi ve. Khan khat sungah tampi lum. Ama lupna khat bek. Tua naungek lai in a lak tum tak ciangin a biakna makaite'n mawhsak pah hi. Nang sep ding hi lo hi ci. Nasia takin a taihpuai ong in a kitaito, kitaito. Amah pen a sang pen hi lo, a niam pen. Tua zah a mapanna, hamsatna tampi tak a thuak a tawpna leitung bup khempeuh in zakta a. Hiah US ah khatvei kisam hi. Kumpite'n sam in a, uanzi khempeuh tu zihziah in a, Mother Teresa mu nuam a mi pen daih citak a dai zihziah. Amah hong pai tum kumpite'n a thugen a sam, tua khit ciang aman thugen. A ciah kik ciangin a uanzite khat in a kiho uh ci ahi ve amau. Ei pawl, ei uanzite thu kidong, thu kikum leng kinial, kikawk, kizakta vet lo. Hih Mother Teresa a ya sih zong hi lo, zum nangawn a bangmah sem lo khat, bang hanga hih zah uanzi kumpi teng ling daldal a zahtak i hiam a cih tak ciangin uanzite khat in, lawm, nang tua tu dong thei nai lo maw? Ei uanzite pen i gam mite sum teng i duh banga ne a zek hi viang. Amah pen khasum pek khat zong sang lo. Leitung bup pan a huhna kipia teng nangawn pen cimawh huhna nga, zum zong mawtaw nangawn nei lo, cycle nangawn nei lo. Ahi hang leitung bup gam 100 le gam 80 banga a zum kihong hi ven. Mi a ding nungta, a nuntakna pia, a neihsa pia, a sih donga pia hi cianga amah pen vantung donga a vak nei ding hi ci. Serving others. Mi a ding nungta, huh a bangci ding ia kiphasak lo taka nuntakna. Khat bek om lai maw? Marku a lian 10 a neu 45 ang simsak bulai khat in a, tua khit ciang khat bek om lai. Tua khit ciang i hun mansak ta ding i cuan a, point khat bek om lai tua khit ciang. Mu hia sim thei tai. Bang hang hiam na cih uh leh, Mihing Tapa in midangte na semsak dingin hong pai ahi kei hi. Midangte na sem dinga mi tampi tankhia ding le a nuntakna pia dingin hong pai ahi hi, a ci hi. Lungdam ei. Hiah sungah bang gen hiam cih leh, Pasian Tapa takpi hi napi in ah midangte na sem dingin hong pai hi ci. Tuni-in ah ei sungah midangte a dinga nasem tampi ki-om hi. Tua pen Pasian zia hi. I gam sungah sangmangte hong pai cil in ah midangte a dingin ah na tampi hong sepsak hi. Missionary te in ah mun tampi ah tua bang sepsak hi. Tuni-in ah ei ading kisepsak ahih leh tun zong ei ading mi i sepsak hun ta hi. US ka tun zawh, ko innkuan ading, kei mimal ading, mi na hoih tampi hong sepsak, tua bang ngah mah ing a ci teng khut lamsin vua leh. Question kitel lo hia? Ka la pau in dong ding ka hia? Lungsim siangtho tak tawh dongin Pasian mai-ah kong dot hi. Mi khat peuhpeuh nang ading na hong sepsak, thupha hong bawlsak, Zoom-a hong paipih pan kipan, US ka tun zawh tamveipi mah kei zong huhna ngah ing, ka lungdam hi a ci teng khut lam vo leh. Lungdam e. Kei zong hih teng kong tun zawh, hih teng kong tun, Columbus kong tun sung bek, ni nih sung bekin zong tampi hong kisepsak, an hong kihuansak, hiah ka zinte in ah. An hong kipia, niangtui hong kipia, aktui hong kipia. Lai Siangtho a thah lih leh hong kipia hi lai ve. A thuk zaw lai in ci leng, Lai Siangtho a sak sitset a ngah ka hi ve. S bekbek tawh hih leng maw, sak sitset hi lian ahi ve. Nak thuk hi ven. Ka lungdam cih tak a dam e ve siapa tungah. Tuna man letmat nitak ciang thu sak ding. Zo Lai Siangtho deih lua kan, kan Aussie pan zong kan ngah zo lo. Pawlkhat pen om napi in ah a lette pen tabaw ciah lo ci mai ni. Hih a letpa pen ken ka pahtak cih tak a ka pahtak, ka zahtak mahmah, a mel mukha nawn lo ka hih ciang a, zong siamsa mahmah, zong muang mahmah. Tua hi ciang ka lungdam ngiat. Tua hi ciang siapa pen mangngilh het lo ding ka hi ve. A tawpna ah la khat simsak un la, Lai Siangtho Timothy nihna a lian 2 a neu 2. Tua tawh tawp ding hi hang ei. Timothy nihna a lian 2 a neu 2. Mi tampite theihin ka thuhilh na zaksak thu khempeuh midangte a hilhsawn thei dingin a cing, a citak mite tungah hoihtakin a zuih dingun na hilh in. Lungdam ei. Damtakin nong ci inla i vekin zui ni eng pai uh hiah. A mel hoihte mahmah a sam nuam pian e ken zong. Hehpihna tawh zui ni ei maw, ong sim o. Timothy nihna a lian 2 a neu 2. Timothy nihna a lian 2 a neu 2. Mi tampite. Mi tampite. Theihin ka thuhilh. Theihin ka thuhilh. Na zaksak thu khempeuh. Na zaksak thu khempeuh. Midangte a hilhsawn thei dingin. Midangte a hilhsawn thei dingin. A citak mite tungah. A citak mite tungah. Hoihtakin. Hoihtakin. A zui dingun na hilh in. A zui dingun na hilh un. Khatvei ci lai ni ei. Mi tampite. Ei lo. A patna pan. Timothy nihna a lian 2 a neu 2. Timothy nihna a lian 2 a neu 2. Mi tampite. Mi tampite. Theihin ka thuhilh. Theihin ka thuhilh. Na zaksak thu khempeuh. Na zaksak thu khempeuh. Na zaksa thu khempeuh hi zaw. Ka zaksak thu khempeuh hi zaw. Sorry. Na zaksa thu khempeuh. Ka zaksa thu khempeuh. Midangte a hilhsawn thei dingin. Midangte a hilhsawn thei dingin. A citak mite tungah. A citak mite tungah. Hoihtakin a zuih dingun. Hoihtakin a zuih dingun. Na hilh in. Na hilh in. Lungdam ei. A citak tengin khut lam dih ni ei guai. Ha? A citak tengin khut lam dih ni ei. Hello, everyone. I'm asking question. A citak tengin khut lam dih ni ei. Lungdam ei. Pasian i up pen a kipanpan hi a, pianthakna i hih panin ah nungzui kipan hi a, pianthak khit tak ciangin ah nungzui panin ah cihtakna pen i sin kul hi. Citak kei lecin na nasepna sawt sem zo lo ding hi teh. Citak kei lecin Pasian zong nang tungah citak lo ding hi. Tua ahih manin ah Paul in ah bang na ci hiam cih leh, na zaksa thu khempeuh pen a citak mite tungah gen in, tua leh tuate in ah midang hilhsawn ding hi ci. Bang hangah i pawlpi sungte ah mite in ah midang hilhsawn lo, citak lo tam lua. A citak lote kuate den a i cih mah bang, mi khat in ah Pasian it ing ci napi in ah a thu a man kei leh tuate pen zuau gen hi ci. Zuau gen hiam hia guai? Tuni in ah i lawpnate zong thupi mah, a hang lawpnate in vantung tunpih lo hi. Thuman thutak i sungah hong om tak ciangin ah tua in i nuntakna hong kikhel hi. Jesu i neih leh tuni in ah na neih pen a nei nai lote kiangah na gen tak ciangin ah tua hih gamtatna nam sagih, ahih kei leh zongsatna nam sagihte pen tuni in ah i kisin kul hi. Judsonte in ah hih bang a na kisin tak ciangin ah thong sung nangawn ah lungkia het lo in ah na om hi. Ei pen kikhawm tawm leh bang hang lungkia, bang hang thanem, zongsatna hoih nei lo. Lawpna le la ei deih hong kisak cianga tha ngah in ah, ei deih hong kisak kei leh nuak, bang hang, zongsatna nei lo i cianga. Lai na on nop leh zongsatna hoih laisim na sin mah bangin ah i kha a cidam nadingin ah zongsatna nam sagih tuni in ah hih teng teikhia ding. Tuni notebook a pua lote in hiah teng bangah i phone i zat thei ding. Phone mangngilh i om hia? No, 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 no. Phone in vantung tun lo dingin ah Lai Siangtho in ah a lampi hong hilh hi. Deihsak cih taka deihsak. Tuni in ah ka lawmte Zomi sitset ka kipthuahpih 20te, kei bang sinsen a, thahat a, khualzin thei ding lai, bang hangin ah leivui suak hiam cih leh a tamzaw zongsatna hoih lo a zat man ahi ve. Tuni in ah zongsatna hoih hong kihilh khin ahih manin ah khangnote hong muang hing. Ngaihsun khempeuh, thu ngaihsun thei khempeuh tuni in ah kikhel ding hiang, thu ngen ding hiang, den ciang siapan thu ngetsak ding hi. Zing mahmah ciangin ah i kipat nangah Lai Siangtho bu puakim ding, notebook puakim ding, ballpen puakim ding. Bang hang, mi tawh na kilamdan nop leh mi tawh a kilamdang a na gamtat kul hi. Mipi zui a mi cih bangbang na cih leh nang zong mi cih bangbang a om ding. Nang i Pasian hong piak na nuntakna na khel nop leh nang sungah zaza Pasian in tavuan hong pia khin hi. Tua ahih manin ah i nuntakna kikhel bek tham lo in ah, ni khat ni ciang ZCC sung panin ah Pasian mizat lianpite, zum a u lianpite, zum kong mang kong a thunotpite i suah nop leh ei a kikhel thei ding tuni in ah zongsatna kisin ding hiang cih tuni hun tawpna hi hen. Tan ciat in ah Topan thupha hong pia hen.